Heri ana whakaauha kau siu, nā makololahi ko Serusalema. Te nau toi foki mai. I o e whakafoki a ki nau tolu me na whapopula. Hiri tau e ono ngau me nau mamahe me Serusalema, e whakatuhake he iki ko o tua i he kau siu. Hami saia, pe ko noui e taha, ko ha whakamo ui o e mamani. Mana tau i e kau palofita, ne nau whakamoni i toko lahi ki he misaia, mo e huhu i ko eni o e mamani. Pe e whakapongi e misaia, pe hiri no whakapongi tene toi tuhake me he pekia. Pe tene whaha e ia i he laumari e maoni o ni ke kau sentaire. E tataki atu a ki tau tolu o e whare o Isileri, i he loto taha ki he whanua o e tala ofa. Ke whakahoko e wholawhola ai eiki e whakamowete i e whare o Isileri i he whunga o e mamani. Pe ahiri hono whakamowete o e whare o Isileri e toi tānaki whakataha a ki nau tolu, pe ko e nau ilo ki he misaia moni. Ko nau eiki, mo nau hohoi. Eiki. Kua whanongoa ko toa ngahiri au tamai. O kou tui te ke lawa whaha mai ke teo.